Dünya medyasında da Türkiye'de de sanki Amerika Birleşik Devletleri adamı yatak odasından kaldırıp kaçırmış gibi bir algı var. Hayır, öyle bir şey yok. Bu bir müzakerenin bir parçası olarak eşiyle birlikte bir tahliye operasyonu diyebiliriz. Belarus, Azerbaycan, Katar opsiyonları içerisinde Türkiye Maduro için daha yaşanılabilir bir ülke statüsünde olduğu için ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yakın işbirliğine dair bir güvenceden ötürü Maduro bu teklifi kabul edebilir. Bir duvarın ortasından tuğla çekilmedi ki duvar düşsün. Bir duvarın en tepesindeki düşmeye yakın tuğlayı Amerikalılar çekti. İkinci evliliğinden ötürü tanıştığı Cilia Flores'le. Ondan sonra kariyer basamaklarının çok hızlı çıktığını görüyoruz. Gazete ekranlarına hoş geldiniz. Bugün konuğum yazar Hüsamettin Aslan. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Kendisiyle Maduro sonrası Venezuela'yı konuşacağız. Bir hatırlatmam var. Hocamızla daha evvel yaptığımız 2 ayrı içeriği de izlemek için ekranın sağ üstünde çıkan kartlara tıklayarak videolara erişebilirsiniz. Hocam, Venezuela ordusu Maduro'nun kaçırılmasına neden müdahale etmedi? Venezuela ordusu zaten 3 aydır deniz ablukası altında, son 1,5 aydır hava ablukası altındaydı. Son 10 gündür de petrol tankerlere yönelik fiili bir izolasyonla karşı karşıya kaldı. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin 3 tankere el koyması, bir tankeri kovalaması yaklaşık 4 milyon varillik bir petrole tekabül ettiği gibi makro anlamda da Venezuela devletinin milyarlarca dolarlık zararına yol açtı. Bunun dışında 40'tan fazla tanker de dolu bir şekilde uluslararası piyasalara ulaşım sağlamayı bekliyordu. Dolayısıyla ablukayı daha fazla uzatmak makro anlamda Venezuela ekonomisine ciddi zarar vereceği gibi ülkenin güvenliğinden ve siyasetinden sorumlu Venezuela ordusunu da ülke üzerindeki hakimiyetini ve otoritesini sürdürülemez hale gelme riski taşıdığından ötürü Venezuela ordusu ultra pragmatist bir tavır sergileyerek adeta Maduro'yu kurban verircesine Amerika Birleşik Devletleri'nin teslim almasına müzakere yoluyla müsaade etti ve nispeten duyarsız kaldı. Teşekkür ederim hocam. Dikkatimi çeken bir husus olmuştu Maduro'nun kaçırılmasından sonra. Trump uçakla Florida'dan Washington'a dönerken Amerikalı bir senatör istese Türkiye'ye gidebilirdi. İstemedi. Evet. Bunu neden söyledi senatör? Çünkü Donald Trump'la yapılan görüşmeler büyük oranda yerel seçimler Ağustos itibariyle bitmişti ve seçime katılım bağımsız kuruluşlarca %11, Maduro'nun tarafındansa %42 civarında bir katılım şeklinde açıklanmıştı. Bu bağlamda muhalefette seçime katılmayı boykot ettiğini görüyoruz. Nitekim 20-25 gün sonra başlayan bir abluka ile karşı karşıya kaldı. Pazarlık bu dönemden itibaren başlamıştı. Bu süre içerisinde Katar başta olmak üzere Türkiye, Belarus, Vatikan, bunun dışında dünyaca ünlü et toptancı Batista grubunun sahibi Amerika'dan ve Venezuela Caracas'a kadar gelerek Maduro'nun onurlu bir şekilde geri çekilişini sağlamaya çalışmıştı. Maduro çünkü dünyada sınırlı ülkeleri ziyaret edebiliyordu. Nitekim 15 Temmuz darbe kalkışmasından sonra Türkiye 6 tane ziyarette bulunmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bir kere Venezuela'yı ziyaret ettiğini düşündüğümüzde Maduro ve Venezuela'nın Türkiye olan ihtiyacını çok net bir şekilde açıklayabiliyorduk. Bunun dışında Türkiye mevsimsel anlamda da Maduro'nun sevdiği bir iklim kuşağında olması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da ikili anlamda ilişkilerin yakın olması Maduro'yu çok daha sığınabilecek bir ülke durumuna getirebiliyordu Türkiye. Bu bağlamda bu operasyondan bir 15-20 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da bir telefon görüşmesi yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla senatörün yapmış olduğu açıklama Belarus, Azerbaycan, Katar opsiyonları içerisinde Türkiye Maduro için daha yaşanılabilir bir ülke statüsünde olduğu için ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yakın işbirliğine dair bir güvenceden ötürü Maduro bu teklifi kabul edebilir. Burada bir müzakere ve bir emeklilik sürecini garantiye alma hedefinden ötürü Amerika Birleşik Devletleri bir müzakere neticesinde Amerika'nın kendisini teslim aldığını söyleyebiliriz. Maduro'nun eşi neden kaçırıldı hocam? Maduro'nun eşi Cilia Flores adeta Maduro'nun gölge danışmanı, hatta yer yer eski istihbarat başkanının Amerika'daki yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman günlük istihbarat briefingi verdiği 3 kişiden biriydi. Bu bağlamda Maduro, Bolivarcı sol milliyetçi Venezuela'sında aslında çok güçlü bir siyasi geçmişine sahip değildi. Bir otobüs sendikacılığıyla yürüyen süreçte ikinci evliliğinden ötürü tanıştığı Cilia Flores'le ondan sonra kariyer basamaklarının çok hızlı çıktığını görüyoruz. Hemen akabinde sendika başkanıyla beraber yürüyen bir Dışişleri Bakanlığı süreci, başkan yardımcılığı ve nihayetinde Hugo Chávez'in ölümüyle birlikte hukuken bu koltuğa oturabilecek yegane kişi olmasıyla beraber Cumhurbaşkanlığı makamına geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla Cilia Flores aynı zamanda ideolojik olarak da güçlü bir geçmişe sahip. Bu anlamda Maduro'ya göre siyasi geçmişi çok daha bilinir ve çok daha
kudretli bir siyasi geçmişe sahip olması Maduro'nun bundan sonraki gelecek planlamasında hem Amerika Birleşik Devletleri ile hem de geride bırakmış olduğu Bolivarcı hükümet olan ilişkilerde yegane güvenilir bir aktör sıfatına sahip olması Cilia Flores'i çok daha elzem kıldığını görüyoruz. Nitekim genelde şöyle yorumlar yapılıyor dünya medyasında da Türkiye'de de sanki Amerika Birleşik Devletleri adamı yatak odasından kaldırıp kaçırmış gibi bir algı var. Hayır, öyle bir şey yok. Bu müzakerenin bir parçası olarak eşiyle birlikte bir tahliye operasyonu diyebiliriz. Venezuela'nın yeraltı zenginliklerine şimdi ne olacak? Ya şimdi müzakere sürecinde Amerika Birleşik Devletleri Çin'in yatırımlarının büyük oranda minimize edilmesini, Rusya'nın ülkeden çıkartılması konusunda bazı istekleri söz konusu olmuştu. Ancak bu operasyondan kabaca 20 gün önce Rusya ile Venezuela stratejik işbirliği anlaşması yapmış. Rusya kendi parlamentosu Duma'da bunu onaylamış. Dolayısıyla Rusya'nın stratejik yatırımları, enerji yatırımları, askeri yatırımları her halükarda iki ülkenin kongresi tarafından onaylandığı gibi hukuksal bir güvenceye sahip. Ama eskisi kadar Rusların çok güçlü bir etkisinin olacağını uzun vadede düşünmüyorum. Ama kısa vadede Amerika Birleşik Devletleri ile Bolivarcı silahlı kuvvetler arasında bir yakın bir iletişim hattının kurulacağını söyleyebiliriz. Hocam Maduro'nun kaçırılmadan evvel yaklaşık 3 saatlik bir Çin heyetiyle görüşmesi vardı. 3 saat boyunca sürdü bu. Çin'in bu ziyareti sonrası yapılan operasyon sizce tesadüf mü? Yani Çin neden pasif kaldı? Şimdi bu soruyu iki ayrı başlıkta cevaplandırmak lazım. Öncelikle Çin neden pasif kaldı? Son yapılan görüşmenin mahiyeti neydi? Çin, Maduro'nun başkanlık sürecinden beri 70 milyar dolar civarında bir borç verdi. Dönem dönem bazı rakamların taksitlendirilmesine göz yumdu. Hatta bazı rakamları sildiğini, bağışladığını biliyoruz. Bu bağlamda Venezuela ekonomisine vermiş olduğu ekonomik desteklerin efektif olarak kullanılmaması, büyük oranda petrol, gıda karşılığı yapan bir takas sisteminin iki ülke arasında gerçekleşmesi, son 5 yılda ise Çin'in Venezuela'da ekonomik ve altyapı yatırımlarından daha çok istihbarat ve askeri yatırımlara yönelmesi ve bundan Amerika Birleşik Devletleri'nin açık bir şekilde rahatsız olması ve en son olarak da Maduro'nun toplumsal desteğini yitirmesiyle beraber Çin artık Maduro'ya verdiği desteği sürdürülebilir olmadığına dair bir politika izleyerek rejimin değil ama Maduro'nun geri çekilişine ve Amerikalılar tarafından yapmış olduğu müzakereler sonunda tahliyesine büyük oranda göz yumdu. Bu bağlamda Çin son 5 yıldır Venezuela ordusunu da Venezuela Silah Polis Teşkilatı'nı da özellikle elektronik istihbarat noktasında, gözetleme sistemleri, ses sistemleri noktasında modern teknolojiyle donatmış durumda. Hatta Venezuela'da çetecilik çok yaygın bir sektör olmakla birlikte son 2-3 yıldır Çin'in vermiş olduğu yüksek teknolojiyle birlikte sokaklardaki çetelerde de çok ciddi şekilde azalmalar oldu ve ülkede ve başkent Caracas'ta asayiş olaylarında mutlak bir başarı sağlandığını söyleyebiliriz. Son yapılan görüşmeye gelecek olursak, son yapılan görüşme Çin'in Latin Amerika Karayip Daire Başkanı Özel Temsilcisi Qiu Shinagi ile yaptı. Bu görüşmede de ortak enerji işbirliği görüşmeleri vardı. Yani ne yazık ki Türk medyasında da, dünya medyasında da Çin'in son görüşmesi şeklinde ifade ediliyor olsa da bu büyük oranda iki ülke arasında sıkça yapılan, enerji temelli yapılan bir görüşme. Elbette ki Latin Amerika Karayip Daire Başkanlığı seviyesindeki özel temsilcinin bu görüşmedeki çantasındaki görüşme başlıklarından biri sadece enerji başlıkları değildi. Ancak temel motivasyon iki ülke arasında Maracaibo Gölü. Mesela Venezuela'nın günlük üretimi 800 bin varildi. Bu göle Çinliler 1 milyar dolar civarında yatırım yaptı ve ülkedeki petrol üretimi 800 bin varilden 1 milyon 200 bin varile bir anda çıktı. Ve Çin bunu Eylül-Ekim aylarında uluslararası medyaya duyurdu. Dolayısıyla iki ülke arasında yüksek teknoloji noktasında, enerji alanlarında yakın işbirliği olmasından mütevellit ana görüşme konusu enerjiydi ama ne yazık ki dünyada ve ülkemizde komplo daha böyle cazip geldiği için son fotoğraf şeklinde lanse edildi ve kalabalık bir heyetti. Bunu da teknik bir konu. Çinliler özellikle dış politika konularında sadece büyükelçi, konsolos ya da özel temsilci tek başına gitmez. Yanında illaki Komünist Parti'nin bir temsilcisi, bağlı bulunmuş olduğu dairenin bir temsilcisi, Çin istihbaratından bir temsilci, ordudan da bir temsilci oluyor. Kendi ülkesi de yabancı bir ülkeye gittiği için ülkenin büyükelçiliğinde bulunan yetkilileri düşündüğümüzde kabaca 5-6 kişi zaten otomatikman bu görüşmelere katılıyor. Dolayısıyla ne yazık ki görüşmeye yüklenen anlamlarla görüşme içeriğindeki anlamlar arasında çok ciddi bir uçurum olmakla birlikte tesadüf olarak değerlendirmekte yarar olduğunu düşünüyorum.
Biz doğrusunu aktarmış olduk. Hocam 89'da Panama lideri Noriega benzer bir iddiayla kaçırılmıştı ülkesinden. 3 Ocak 2026'da da Maduro'nun kaçırıldığını gördük. Bu iki olay arasında bir benzerlik var mı? Yani şöyle, Amerika'nın müdahalesi dışında, Amerika'nın illegal müdahalesi dışında bir benzerlik yok. Bu birazcık daha zorlama yorumlar olarak değerlendiriyor. Daha çok solcu ve sol referansla yapılan bir değerlendirme. Şöyle yapalım. 89'daki bir işgal girişimiydi. 30 bin askerle kabaca 70 bin kilometrelik bir alan. Yani Türkiye ile karşılaştıracak olursak Marmara bölgesi büyüklüğündeki bir alanı Amerika Birleşik Devletleri işgal etti. Burada topyekün bir askeri harekattan bahsediyoruz. Ve Panama Cumhurbaşkanı bu şekilde ele geçirildi. Burada ise öyle değil. Burada hassas bir istihbarat, yüksek diplomasi, arka kapı diplomasi ve kabaca 3,5 aydır yürüyen fiili deniz ve hava ablukasıyla gerçekleşen, şartları zorlamayla yapılan sınırlı bir operasyon olduğunu görüyoruz. Ve silahlı kuvvetler büyük oranda bu operasyona göz yumduğunu, kabaca duyarsız kaldığını söyleyebiliriz. Ama Panama'daki konu öyle değil. Bayağı Amerika Birleşik Devletleri kara gücüyle, hava gücüyle, deniz gücüyle süreci yürüttüğünü görüyoruz. Ama 2025 sürecinde ya da 2026'ın ilk günlerine gerçekleşen bu operasyon böyle değil de donanmanın 1/3 oradaydı. Sınırlı bir hava kuvvetleri vardı. Kara kuvvetleriyle ilgili ise neredeyse hiç kimse yoktu. 15 bin piyadeyle 1 milyon kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Bir karşılaştırma yapacak olursak Türkiye'nin %25 daha büyük bir coğrafya. Dolayısıyla iki olay arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin hukuku açıkça ihlali dışında, egemen bir ülkenin onurunu kırmak dışında bir benzerlikten bahsedemeyiz. Çünkü iki olay arasında çok ciddi bir uygulamada farklılıklar olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Hocam çekim öncesi ders çalışırken şu dikkatimi çok çekti. Maduro neden son günlerinde sürekli dans ediyordu? Çünkü Maduro deniz ablukası başladığı günden beri başkanlık konutu ve Miraflores dediğimiz ikametgahındaki adreslerde değil de sığınaklarda yaşıyordu. Hem kendisini destekleyen askeri otoriteye hem sivil siyasi kanada, aynı zamanda vatandaşlarına güçlü görünmek için işte bu süreçten sanki hiçbir zarar görmemiş gibi dans eden, mutlu fotoğraflar, pozları veren, işte çocuklarla şakalaşan görüntüleri Venezuela medyası üzerinden uluslararası medyada servis ediyordu. Ancak durum öyle değildi. Çünkü 3,5-4 ay boyunca sığınaklarda yaşamak, Venezuela seçkinleriyle beraber, bakanlar kurulu, askeri elitlerle beraber buralarda yaşamak, takdir edersiniz ki psikolojiyle belli bir oranda zorlayan ve yıpratıcı bir süreçti. Dolayısıyla orduyu tekpare halinde karşı bir darbeye zemin hazırlamamak için Venezuela halkına güçlü görünmek, uluslararası piyasalara ve uluslararası anlamda Avrupa, Orta Doğu'daki müttefiklerine sistemin ve rejimin hala ayakta durduğunu gösterebilmek adına dans eden görüntüler, işte sokaklarda savaşa hayır protesto gösterilerinin başında durarak protesto gösterilerine öncülük etmek gibi görüntülerle kendisini destekleyen kitleye güçlü görünmeye çalışsa da durum böyle tezahür etmedi. Ülke genelinde yapılan bağımsızlık gösterileri çok zayıf kaldı. Maduro gibi açık hava konuşmalarını seven bir lider kabaca bu 3,5-4 aylık süreçteki abluka sürecinde sürekli olarak yatay kameralarda kadraj hileleriyle kendisini destekleyen kitlenin kalabalık olduğuna dair bir görüntü verse de Maduro'nun toplumsal meşruiyetini 2024'teki başkanlık seçimlerinde, 2025'teki yerel seçimler çok net bir şekilde hem dünya hem de kendisi görmüştü. Hocam Rusya neden pasif kaldı? Rusya'nın pasif kalmasının kendi içinde jeostratejik bazı hedefleri söz konusu. Bunun dışında Venezuela'da kendisinin Maduro'dan sonra tesis edilebilecek yönetimin de birazcık da durumunu gözetmek için artık Maduro'nun meşruiyetini onlar da savunamadığından dolayı stratejik sessizlik dediğimiz bir politika izledi. Bu yorumun altını dolduracak olursak belki Çinliler kadar 70 milyar dolar alacağı yoktu ama Rusların da çok ciddi bir Venezuela'dan alacağı söz konusuydu. Bu bağlamda verilen yardımlar, askeri yardımlar Venezuela Silahlı Kuvvetleri tarafından da Maduro'nun siyasi kanadından da oldukça nobran kullanılmıştı. Bu bağlamda Jorge Rodriguez, Kongre Başkanı, şu anda geçici Cumhurbaşkanı Delcy Rodriguez'in yoğun bir şekilde hem Çin'den hem Rusya'dan askeri yardım talep ettiğini biliyoruz. Ama Rusya Çin gibi değildi. Ukrayna'da açık bir cephedeydi. 2019'daki darbe kalkışmasında yüzlerce Wagner askeri eğitmen ve istihbaratçısını gönderirken Rusya bu sefer 1-2 tane albay düzeyinde eğitmen gönderdi. Suriye'de kullanmış olduğu Panzer hava savunma sistemlerini bir askeri kargo uçağıyla gönderdi ve de bir hava savunma sistemini gönderdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu büyük oranda Rusya'nın temel tezi Maduro'nun siyasi meşruiyetini yitirilmesinden sonra yeni doğabilecek Venezuela'daki siyasi yapıya yatırım yapma şeklinde birazcık daha bekle gör politikası izlediğini görüyoruz. Nitekim Ruslar aynı zamanda hukuken de kendilerini güvence altına almışlardı. Dolayısıyla enerji,
askeri, istihbari anlamda Venezuela'daki yatırımları güvence altına aldığı için toplumsal meşruiyetini yitirmiş Maduro'ya yatırım yapmaktan Rusların vazgeçtiğini görüyoruz. Hocam Küba Devlet Başkanı bir açıklama yapmıştı Maduro'nun kaçırılması üzerine. 32 Kübalı Venezuela'da ölmüş bu kaçırılma sırasında. Neden burada Kübalılar öldü? Öncelikle Maduro hükümeti dilsel birliktelikten ötürü aynı zamanda ideolojik referans birlikteliğinden ötürü Küba ile yakın siyasi, ekonomik ve istihbari bir yakınlık içerisindeydi. Küba sadece Maduro hükümetini desteklemekle kalmıyordu. Hugo Chavez döneminde de yine güçlü destekliyordu. Fidel Castro döneminden beri. Bu bağlamda ordunun dönüşmesi konusunda, halk milislerinin kurulması konusundaki doktrinin sahibi, bu politikayı yürüten, bunu denetleyen yegane olgu ne Rus istihbaratı ne Çin istihbaratı, tamamen kurucusu olan Küba istihbaratıydı. Dolayısıyla son 20 günde Rusların ve Çinlilerin açık desteğini kaybetmesiyle birlikte Maduro ve çevresinde Amerikalılarla müzakere etmek, anlaşma konusu her geçen gün ayyuka çıkmıştı. Bu bağlamda her iki taraf da teyit ettiği için güçlü bir şekilde söyleyebiliyoruz. Maduro ile Donald Trump 15 dakikalık bir telefon görüşmesi de gerçekleştirdi. Bu bağlamda Küba istihbaratının Maduro'nun Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşması durumunda öldürülebilmesiyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'ne birçok senatör ve Trump hükümetinden birçok yetkili Amerikan medyasına birçok defa bilgi sızdırdı. Burada temel tez Küba, Venezuela meselesine varoluşsal olarak bakıyor. Sinan Bey. Ne demek istiyoruz? Çünkü Küba Venezuela'dan bedava petrol alıyor. Bunun karşılığında dünyaca ünlü medikal sistemini ve doktorlarını Venezuela'ya gönderiyor, öğretmenlerini gönderiyor. Halk sağlığı ve Venezuela'nın eğitim konusundaki temel aktör Küba. Kübalı doktorlar ve Kübalı danışmanlar ve öğretmenler. Bunun dışında Küba istihbaratı da kabaca 70 yıldan fazla Amerikan ambargosuna maruz kaldı ve bu ambargoya alışık olduğundan ötürü sistemin nasıl taşıyıp taşımayacağını, halkın tepkisinin ölçülebilir olduğu konusunda dil birlikteliği, tarih birlikteliği, ideoloji birlikteliğini düşündüğümüzde Maduro hükümetini ve Maduro'nun başkanlığını sonuna kadar destekledi. Bu bağlamda askeri otorite belli bir noktadan sonra halk desteğini yitirmemek ve askeri vesayetin yıkılmaması için büyük oranda bir müzakere yolu çıkışı kabul ettiğinde Kübalılar buna tabii ki de direnç gösterdi. İşte Maduro'nun yakın çevresindeki Kübalıların direnci buradan kaynaklandı ve Amerikalılarla çatıştığını görüyoruz. Dolayısıyla daha önceki yayınlarımızda da Küba istihbaratının Çin ve Rus istihbaratından Venezuela ölçeğinde daha güçlü olmasını sürekli olarak vurgulamamız biraz da buradan. Nitekim çatışmadan sonraki insan kaybı da bizim yapmış olduğumuz yorumunda ne kadar isabetli ve paralel olduğunu göstermekte. Tabii bundan sonraki süreçte Küba ne yapacak sorusu başka bir tartışma olmakla birlikte Küba istihbaratının Maduro'nun yakın koruması ve yakın çevresinde bulunması Maduro'nun Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere etmesine engel olması ve anlaşmasına engel olmasından kaynaklanmaktaydı. Nitekim insan kaybı ve zayiat da büyük oranda Küba istihbaratından kaynaklandı. Toparlayacak olursak Venezuela'daki siyasi mücadele Küba için varoluşsal bir mesele. Çünkü Küba adasının yakıtı, petrol ihtiyacı büyük oranda değil, tamamı Venezuela'dan sağlanmakta. Olası bir Amerikan yanlısı bir hükümetin tesis edilmesi Venezuela'da aynı zamanda Küba'daki rejimi de siyasal anlamda, askeri anlamda, toplumsal risk anlamında büyük bir riskle karşı karşıya bırakacaktı. Dolayısıyla Küba istihbaratı sonuna kadar direnmesindeki neden buradan kaynaklanmaktaydı. Hocam Venezuela'da yönetim değişti. Geçici başkan atandı. Eski başkan yardımcısı artık geçici devlet başkanı olarak atandı. Peki şimdi Venezuela'da ne olacak? Öncelikle şunu net bir şekilde ifade edelim. Venezuela'da Maduro'nun geri çekilmesi Venezuela'da sistemin veya rejimin değişeceği anlamına gelmez. Statüko taş gibi Venezuela'da pozisyonu kuruyor. Bunu bir kere net bir şekilde kurgulayalım. Zira birçok insan Maduro Amerikalılar tarafından teslim alındı. Ülkede siyaset değişti. Böyle bir şey yok. Böyle bir iklim yok. Elbette Amerikalılara yakın işbirliğinin başladığı bir süreci net bir şekilde söylemeliyiz. Ama izleyicilerimize basit anlatmak için söylüyorum. Bir duvarın ortasından tuğla çekilmedi ki duvar düşsün. Bir duvarın en tepesindeki düşmeye yakın tuğlayı Amerikalılar çekti. Dolayısıyla duvar orada taş gibi duruyor. Şimdi Venezuela'da rejimi devirmek çok mümkün değil kısa vadede. Bu biraz orta vade ve uzun vadede askeri bürokrasiyi ve istihbarat bürokrasisini devşirmek ve dönüştürmekten geçiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin 20 yıldır Venezuela'da başarısız uyguladığı politika tam olarak bu. İşte burada bir boşluk oluştu. Bu boşlukta askeri yönetim, siyasi, sivil iktidar ve Venezuela'nın sağ Amerikancı muhalefeti. Burada Amerika Birleşik Devletleri bir iktidar mücadelesi yaratarak boşluk oluşturmak ve taht kavgaları çıkarmak istiyor. Ama dediğim gibi bu kısa vadede değil,
orta ve uzun vadeli bir seçenek. Bu süreç içerisinde 2000'den fazla Venezuela'da amiral ve general var. 150 bin kişilik bir orduyu komuta etmek büyük oranda Fidel Castro'nun Hugo Chávez'in de Castro'ya sunmuş olduğu bir doktrindi. Bu doktrindeki hedef ordu içerisinde asilik, karşı darbe ya da olası Amerika Birleşik Devletleri istihbaratıyla anlaşılacak bir klikin çıkmaması için, sadakat teşekkül edilmesi için dağıtılmış bir durum. Dünyada en fazla generalin bulunduğu kişi başı asker sayısından bahsediyorum. Ülke Venezuela'da. Nitekim bir karşılaştırma yapacak olursak 1 milyondan fazla askeri bulunan Amerika'da 650 civarında asker, general ve amiral. İkinci mesele ise silahlı halk milisleri. Bunların çoğu silah kullanmasını bilmekten değil, tutmasını dahi bilmezler. Evet, 4,5 milyon civarında kayıtlı bir milis var ama dediğim gibi bunların çoğunun askeri birikim olmamakla birlikte silah tutmasını dahi bilmeyen bir unsur. Bu da yine Fidel Castro'nun ordu içerisinde olası bir başkaldırı durumunda alternatif ya da tehdit unsuru olsun diye halk arasında kurulmuş bir silahlı yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu yapı özellikle askerlerden oluşan askeri vesayet sivil kadronun tamamını domine etmiş durumda. Valilerin büyük bir kısmı ya eski asker, emekli asker ya da muazzaf asker. Yine ülkede kamu bankaları, havalimanları, deniz limanları, gümrük kapıları, aklınıza gelebilecek kamu ya %100 kamu veya yarı kamu ortak kurum ve şirketler valilerin de büyük bir kısmı askerlerden teşekkül etmekte. Dolayısıyla ülkenin cumhurbaşkanı sağcı bile yapsanız askeri yönetim ülkenin sivil kadrolarına kadar nüfuz ettiğinden ötürü bunu bir günde değiştirebilmeniz çok mümkün değil. Dolayısıyla ülkede askeri vesayet Amerika Birleşik Devletleri çalışmak zorunda. Bu yüzden Amerikan'da sağ muhalefeti iktidar tesis edemiyorsunuz. Çünkü onlar iktidar dahi olsa onu koruyabilecek silahlı bir yapıya ihtiyacınız var. Dolayısıyla ülkede silahlı tek yapı Venezuela Silahlı Kuvvetleri olduğu için Amerika Birleşik Devletleri geçiş sürecini Maduro hükümetinden en makul bir kimseyle hukuken de yetkisinin kendisine olmasından ötürü Delcy Rodriguez gibi ideolojik anlamda geçmişi olan ama abisinin kongre başkanı olması, kendisinin de başkan yardımcısı sıfatıyla Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz yetkiyi yüksek mahkeme Delcy Rodriguez'e verdi başkanlık sürecinde. Nitekim Venezuela Silahlı Kuvvetleri Savunma Bakanlığı da bir açıklama yaparak bunu tanıdıklarını açıkladı. Bu tanıma bile ülkede otoritenin kimde olduğunu gösterdiği gibi geçiş sürecinin de Venezuelalı askerler tarafından satın alındığını, ordunun ultra pragmatist bir pozisyon izlediğini görüyoruz. Her ne kadar Delcy Rodriguez Amerikan karşıtı sert açıklamalar yaparak başkanımızı geri istiyoruz, Amerika Birleşik Devletleri haydutlukla suçluyor olsa da nitekim Savunma Bakanı Lopez de, İçişleri Bakanı ki ülkenin gerçek Cumhurbaşkanı, gölge Cumhurbaşkanı Cabello'nun yapmış olduğu Amerikan karşıtı sert cümleler Amerika'ya yönelik açıklamalar değil, Venezuela iç siyasetine yönelik, Venezuela Silahlı Kuvvetleri'ni bir arada tutmaya yönelik bir takım açıklamalar ve geçiş sürecinin Savunma Bakanlığı'yla da sivil iktidar tarafından satın alındığını gösteren bir durum. Bu yüzden Donald Trump bir açıklama yaptı ve Delcy Rodriguez anlaşmaya uymazsa daha ağır yaptırımlara ve uygulamalara, yani ikinci bir askeri seçeneği bu yüzden kullanmak durumunda kaldı. Dolayısıyla Venezuela'da hükümet yıkılmadı. Hükümetin başkanı değişti. Rejimi değiştirmek, hükümeti değiştirmekten çok daha zor ve uzun vadeli bir mesele. Bir kadro hareketi, bir generalin de 15-20 yıldan fazla bir süre içerisinde yetiştirdiğini düşündüğümüzde Venezuela Silahlı Kuvvetleri içerisinde Amerika merkezli, Amerikan müdahalesiyle bir çatlak ayrıştırma yapmak çok mümkün değil. Ancak ülke içerisinde siyasi bir taht kavgası, ikbal kaygısıyla hareket eden bir yapı teşekkül ettiğinizde bu Amerikalılar için fevkalade ideal bir durum. Dolayısıyla sivil iktidar ile askeri yönetim askerler arasında bir görüş ayrılığı çıkardığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin arzu etmiş olduğu ideal ortam sağlanmış olur. Dolayısıyla son kertede Venezuela statüko gücünü koruyarak daha güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Ama bunlar Amerika Birleşik Devletleri çalışmayı tercih eden, geçiş sürecinde mutabata kalan siyasi bir erk haline geldiğini vurgulamamız gerekir. Hocam 5 Ocak saat 19 sularında Türkiye saatiyle Maduro New York'ta mahkemeye çıkacak. Sizce bu mahkemede ne olur? Büyük oranda duruşma ertelenecektir. Bu bağlamda Donald Trump Maduro'yu adeta siyasal anlamda bir açık arttırmaya çıkartarak 2026 Kasım Kongre seçimlerinde Maduro'yu özellikle sağ muhafazakar kitleye bir seçim başarısı olarak sunacaktır. Nitekim Beyaz Saray'ın kendi Twitter hesabında da Donald Trump'ın oyun bitti şeklinde güçlü bir tweetini ve fotoğrafını düşündüğümüzde Donald Trump artık Maduro'yu siyasal bir başarı hikayesi olarak Amerikan kamuoyuna sunmaya çalışacaktır. Değerli izleyicilerimiz, programımızı noktaladık. Hocam çok teşekkür ederim aktardıklarınız için. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.